Avuxeni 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 vaseketeri varhandzi va Xitatswalo Productions na mi amukela eka channel ya hina. You are very welcomed, guys. Na ku va ni khensa ku va mi subscribe-ile and continue subscribing to those who have not yet subscribed. Hi khense ngopfu ka lava nga subscribe na va lava va nga ku view-eni. So yeah, mo hi swi komisa hi ku swi havahava. Today's topic hi leswi va nge i polyandry, polyandry leyi nga emilon'wini eAfrika-Dzonga eka nkarhi wa sweswi. Sweswi ni nga ku vulavuleni yi le milon'wini, vanhu vo tala va na njhekanjhekisano hi yona hi ku va ri ku na proposal. This proposal is to legalize polyandry in South Africa. So a yi se legaliziwa, ko va proposal. The Department of Home Affairs va issue leswi va nge i the Green Paper for Marriage Act, leswi vulaka ku ri vanhu lavawani kumbexana mhoni ku marriage leyi kumbe nawu lowu a wu se pasisiwa. What is polyandry? Polyandry, mi ta tsundzuka ku ri ku na leswi va nge i polygamy. Polygamy laha n'wanuna a tekaka vavasati vo tala. Now va propose ku va na polyandry. A ni va le ku zameni ka ku balansa equality amongst human beings. Se swi nga leswi swi vula ku ri n'wansati wa tekiwa hi vanhu vo tala hi nkarhi wun'we, and I think this is where the mistake is. Vanhu vo tala va twa onge n'wansati wa teka vavanuna vo tala hi nkarhi wun'we. A-a, n'wansati wa tekiwa hi vavanuna vo tala hi nkarhi wun'we, leswi vulaka wa tekiwa ka Mabasa, wa tekiwa ka Khosa, tlha tekiwa na le ka Baloyi hi nkarhi wun'we hi vavanuna vo hambana. Meaning i ta va na malovolo yo hambana, i ta lovoriwa ka nharhu hi nkarhi wun'we. Hi nkarhi wun'we does not necessarily mean ku ri i cata namuntlha hinkwavo va n'wi lovola hi siku rin'we. E-e, va vula ku ri i ta tekiwa hi nkarhi loko a ha cate hala na hala, i catile a tlhela a cata na hala. So vanhu vo tala va twa onge the responsibilities kumbe not necessarily the responsibilities, but va twa onge this thing changes lero n'wansati wa teka vanhu vanharhu, because if you say ku ri n'wansati wa teka vanhu vanharhu, remember ku na nawu lowu wa ku loko i tekiwa hala, you normally munhu i cinca xivongo. Loko ku ri ku i ya tekiwa ka Khosa, i ta vhela a va Mrs Khosa. So loko ku ri ku swa cinca sweswo, ku ri n'wansati yena a tekaku, se swi ta vula ku vavanuna lava loko va tekiwa ka Baloyi hi n'wansati luya, swi vula ku ri na vona va ta vhe va cinca swivongo va ka Baloyi, you see. So that doesn't mean ku ri n'wansati u endla yini, wa teka. O tekiwa hi vavanuna vo tala hi nkarhi wun'we, hi vavanuna vo hundza one. That's what it means, polyandry. Se yi le milon'wini, van'wani va ri no, it won't happen in South Africa. Van'wani va lava, van'wani va ku ya okay. Most women, I've seen most women on Twitter and stuff, they were saying ku ri it's actually a good thing ku va na polyandry, ku balansiwa equation kumbe mhoni ku ringanana ka vanhu, of which, yeah, maybe it will, maybe it won't, but I think maybe this is a good proposal leyi endlaku hi government ya South Africa kumbe the Department of Home Affairs, because I mean, okay, this thing, to be real, guys, if we can be real, vanhu vo tala lava va nga ka ti-marriage, vo tala, hayi hinkwavo, vo tala lava nga ka ti-marriage, they already have other partners outside the marriage. Se loko Department of Home Affairs yi legalize swilo leswi, yi va nyika option yo va humela rivaleni, va swi tiva ku ri loyi a swi tiva ku loyi i xerha na loyi, ma swi vona ku ri it's not really a bad idea. Va nyika platform ku vanhu va endla swilo swa vona va ri free. Loko ku ri ku munhu i la ta va na vavanuna vambirhi, a va na vavanuna vambirhi in peace, simple as that. I'm not sure ku ri n'wina mi swi vona njhani, mara mina I think it's not that bad. Laha a lava ku tekiwa hi vavanuna vambirhi, it's fine, i ta tekiwa hi vavanuna vambirhi, i ta va wa ka Khosa, tlhela a tekiwa ka Baloyi at the same time. So they should just legalize this thing. A ni na polygamy yi kona, munhu i teke vavasati vo tala hi nkarhi wun'we. And then this other one a ku ri no, it won't work because what if those, let's say the woman is married by two guys, what if they want children at the same time? It's one of the questions leyi nga kona, of which xin'wana xi hisa xi yi hlamula xi ku va ta yimelana, un'wana ku ta va lembe leri, un'wana ku va lembe leri taka, of which maybe it will work, maybe it won't. Mara loko se swo fika kwalano, swi vula ku ta fanele ku va na ntirhisano, ku fanele ku va na agreement between those vavanuna lava va nga ta va teke nsati wun'we. And also at the same time, swi vula ku ri swi nga endleka ku ri vavanuna lava va nga ta va va teke nsati wun'we and then they opt to have other wives as well, of which now it goes beyond that leswi vanhu va nga swi hleketisa swona. So it might be a good thing, it might also be a bad thing, but because va zama ku ta balance swilo, then I think they should be given a chance, because we cannot say ku ri vavanuna va nge pfumeli ku ta tekiwa kumbe ku ta teka munhu, va nge vavanuna vo tala va nge pfumeli kumbe munhu ku va ya hi ku vanhu vo tala va ri n'wanuna, hi nge vuli ku ri n'wanuna a nge pfumeli kumbe vavanuna va nge pfumeli ku teka n'wansati wun'we va ri vambirhi kumbe ku hundza vambirhi. We cannot be too sure of that. There are other people or the other guys who might be cool with it, va pfumela, "Okay, it's fine, mina na loyi hi ta teka nsati loyi." Now loko hi cinca swilo, hi vuya ka statistics xi komba ku vavasati va tele ku tlula vavanuna, vavasati va tele ku tlula vavanuna, meaning if one woman has two husbands, leswi vulaka ku ri se swi nyanyisa na xiyimo xa vavasati lava va nga ta tekiwa. That's if those guys a va teki van'wani vavasati, because vavasati va tele ku tlula vavanuna. Hi loko hi ba hi statistics kwalaho, because hi nge tsutsumi ngopfu ntiyiso. Va kona lava va nga ta dina swi va nga ta va nga tekiwangi total, because munhu ye waloye u le ka marriage, kumbe vanhu vambirhi va le ka marriage na munhu wun'we. So it might work, it might not work, mara they should just legalize it, because there are those who might be interested in it. And leswiya swa ku ri vanhu va generalize because vona va swi tiva ku a va nge swi tsakeli, it's not good, because ku na vanhu lava va nga ta swi tsakela, and we cannot shy away from that. And vo tala already, they are already doing it, ko va swi tumbeta. So this government is doing something good, ku ri loyi a swi tiva ku yena i lava vavanuna vambirhi, a humeli rivaleni, a va cata kunene. Loko ku ri ku va pfumela hi vumbirhi bya vona vavanuna lava ku va ta teka nsati loyi, they should go ahead with it, they should go ahead with it. Like, that's the topic of today. Like, okay, vanhu the topic ya polyandry yi le milon'weni, ene vanhu va le ku vileleni ku why ku fanele ku endliwa swilo swa so a South Africa. Hi nge wu dlayi kahle if we do not want such things, or let me, if we do not want polyandry, I guess ku fanele ku vhe ku eliminatiwa na polygamy. Yeah, ko fanele ku vhe ku eliminatiwa na polygamy, because loko munhu a ku swi nge endli hi mhaka yo yena a nge pfumeli ku a share, what about lava va lavaka ku share? Because ku na lava, seriously, to be true, there are those who might not mind to marry one woman. Va kona vanhu va nga ta twa, "Okay, it's fine, mfo, a hi teki n'wansati loyi a va wa hina hinkwenu," because a ni ku ta va na agreement. It will just be an agreement. So I don't know, guys. Let me cut it short. I don't know what are your thoughts about polyandry, but yeah, what I was saying, leswi mina ni swi vonisaka swona on my side, ku ri a va swi legalize kunene. Already va le ku swi endleni tikhoneni, va endla manyala vanhu tikhoneni, twa ku munhu i catini, mara ta n'wi vona hala van'wani lomu mintirhweni hi tirhaka kona, va siya na tifoni loko va famba, ta ku heyi, i le ku tirheni munhu, kasi heyi, munhu a nge le ntirhweni. Mara mo hi nga vulavuli hi swona, topic ya siku rin'wana yaleyo. Mara the truth is vo tala, they are already doing it, so then it's fine, let's just legalize it once mos. A va swi legalize kunene ku vo tala va le ku swi endleni, munhu i catile mara na munhu un'wana handle. Se a vo vha swi legalize kunene ku ri luya a nga ha tshuki a xokeka, va vha va n'wi byela ku heyi boti mina i mina papantsongo ni kumele papantsongo. Mara it's also funny twa ku heyi loko u vuya hi le ntirhweni u vutisa ku eyi papantsongo yi kwini, ha ku ta tika kumbe papa hulu yi kwini, but yeah, already vanhu va le ku swi endleni tikhoneni, manyala va le ku endleni manyala yo tala. U kuma ku munhu i na un'wana munhu handle mara i catile, mara mo hi nga vulavuli hi swona ku vanhu a va lava ku vulavula hi swona, but it is what it is. It's the truth, guys, like it's the truth. But yeah, guys, let me cut it short, let me cut it short. I don't know what I thought about polyandry. You can just comment there. Hi vonisana. A ni ho vonisana. Comment yin'wana na yin'wana yi kahle, un'wana na un'wana. I opinion leyi munhu a va ku na yona hi nkarhi wolowo. As much as I'm giving you my opinion about this polyandry thing, it might work. We do not know. It might work. So yeah, those who are interested in polyandry, they will. Of course, lava va nga swi laveki, they won't. Simple as that. But yeah, let me cut it short. Guys, thank you for watching. Ni ta ku ni khensile. Do not forget to share, like and subscribe to our YouTube channel. Mi va byela na van'wani ku ri no a va subscribe eka Xitatwala Productions YouTube channel. Mara mina Sagwadi wa ka 85. Yeah, thank you guys for watching.